Đơ̆ng rŏng kơ 28 tơdrong chă pet vaccine tơt prăk nhŭng chro châu Phi, yua kơ Việt Nam chă pơ̆ tơdrong âu tuh 'lơ̆ng đĭ kơ tơdrong chă pơ̆ vaccine. Chă năng kơ tơdrong pơm pơyơ. Nhŭng đei 'bet năng tuh 'lơ̆ng đĭ lơ̆m pêng hnưr thoi noh, sơnêp 'lơ̆ng păng nhŭn tuh đei chă pơnhen năng. Lơ̆m tơdrong âu đei 'bôh sơnêp 'măng kơkơ̆l kơjăp kơ tơdrong chă 'bet. Vâng, đảm bảo cho cái quá trình thực hiện khảo nghiệm. 100 sơnăm đơ̆ng pơtơm chă lĕch prang âu tuh đei 'bôh tơ đe kon pơlei săng đei tơdrong prăk nhŭng chroh đơ̆ng châu Phi pơm tơnap tap truh tơdrong pơjang, mă loi char chi tơdrong athei kăl đĭ. Ngoài cái đánh giá trong phòng thí nghiệm ra, chúng ta đánh giá Akă kơ chă năng kơ tơdrong pơjang âu, nhŭn oei tơguơt păng dôm tăl ani pơjang đĭ. Pơnhen năng pơm thoi yơ lơ̆m minh tôm tơdrong pha chă pơtơ̆ng. Chă năng kơ tơdrong săng pơm dơ̆ đơ̆ng tơdrong vaccine công ty Afvac đơ̆ng khul pơjang âu đei chă 'bôh đei mă ăn tơjơ̆ng đĭ kơ tơdrong chă dơ̆t chŏng tơ dêh Mi. Khul âu tuh sơnêp 'lơ̆ng păng tôm tơdrong chă 'bet, minh pah noh pơyơ tơpă, ưh kơ pôm chă năng păng tơdrong 'bet tơ anih âu. Tơ̆ng đei chă ăn lơ tuh bơ̆ đang 500 jrŭm lơ̆m minh khei. Được hơn nữa khi nâng cái quy mô sản xuất lên. Đến giờ này chúng ta phải khẳng định là Truh dang ei bơ̆n tuh chă khan, ani pơjang gah trong rơgei 'nao săng chă gơh pơm tôm tơdrong 'mĕng 'mŏng pha pơm jing vaccine thoi noh. Chứng minh rằng chúng ta sẽ có vaccine. Lơ̆m tơdrong chă năng tơ pêng ani Afvac, RDD, Navetco păng Dabaco đơ̆ng ani tơm năng kơ pơjang mir tuh săng pơm gơh vaccine tơt prăk nhŭng chroh tơ châu Phi.